wonke iBhayibhile ibhalelwe umuntu wonke, hayi mina kuphela, but ke ngoku mna ndiyazisebenzisa ezaa scriptures ukuthi ubomi bam bubheke phambili. Yes. Ndaphinda ndathetha ke ngokuba thandazani lemka izwe namadimoni namagqwirha nikhona qha nilibele kulala kwakhona, or niholi ebandleni. Aba bantu basindiswe too much, balibele kuba holi ebandleni. Iba amadimoni ayadakasa emhlabeni kaThixo azenzela umathanda. Ewe iWest eSouth Africa kukule ndithe xa ndiyibiza iSouth Africa kuseSodom, apho eSouth Africa iSodom. Ngulo uqhele yakhe akabuzwa. Ewe kumntu uyazenzela into yakhe eSouth Africa. Ewe kunjalo eSouth Africa, lishwa lezwe lam. Indivisa kabuhlungu ke into yezwe lam, andiyithethi le nto ndiva kamnandi entliziyweni, andiva kamnandi ngoba mna ngoku sendilapha e-UK akundivisi kamnandi tu. Uthini umsiya hello sisi, hi Msiya. Yes, hi Msiya. Yes, akundivisi kamnandi guys, andizithethe ezi zinto ngoba ndiyanqwakuza apha